راناش ساكتين. عدد اليوم جديد مع موضوع جديد، ودائما معايا أنيس حمزة شلوش وشهرزاد عمروش. مساء الخير عليكم. مساء النور. سالو. لاباس الحمد لله. قبل ما نبداو ولا قبل ما ندخلوا في حلقة اليوم أو موضوع حلقة اليوم اللي قريته دائما كالعادة فوق لو لايف تاع فيسبوك، نمدوا موجز أنباء نهار اليوم مع شهرزاد ونعودوا له. مرحبا بكم متابعينا، لكم تشاهدوا فينا في كل مكان، وخاصة متابعين صفحة راديو ام على الفيسبوك ومستمعين موقعنا الإلكتروني راديو ام.info. نقدم لكم الموجز الإخباري بعد الفاصل. البداية بالصحة، حيث أعلنت وزارة الصحة والسكان وإصلاح المستشفيات عن تسجيل 140 إصابة جديدة و8 وفيات بفيروس كوفيد-19 خلال 24 ساعة الأخيرة، وبهذا وصل إجمالي الحالات المصابة في الجزائر 11771 إصابة و845 وفاة، في حين بلغ عدد حالات الشفاء 8452 حالة. ومن جهة أخرى، أفاد عبد الكريم طواهرية عضو لجنة متابعة تفشي فيروس كورونا في الجزائر أن هناك العديد من المخابر التي توصلت إلى إنتاج لقاحات ستكون متوفرة على الأغلب مع حلول شهر نوفمبر القادم. وقال طواهرية في تصريح للإذاعة الوطنية أن هناك اجتماع يوم الاثنين بهذا الخصوص لاختيار اللقاح الذي ستقوم الجزائر باستيراده. وأضاف عبد الكريم طواهرية إن إمكانية فرض الحجر الصحي على عموم البلاد مرة أخرى أمر مستبعد، مشيرا إلى أن الحجر سيكون جزئيا فقط. في موضوع آخر، حكمت محكمة الشراقة بالجزائر العاصمة أمس بسنة سجن نافذة في قضية الناشطة السياسية أميرة بوراوي، كما سيمثل الناشط السياسي والمرشح السابق لرئاسيات أفريل 2019 رشيد نكاز اليوم أمام قاضي التحقيق بمحكمة الدار البيضاء، بعدما تقرر أمس نقله إلى المحكمة بدل التحقيق معه في السجن في القليعة. وللتذكير، فإن الناشط السياسي رشيد نكاز تم إيداعه بتاريخ 4 من ديسمبر 2019، ووجهت له تهم المساس بالوحدة الوطنية وتحريض المواطنين على حمل السلاح. أعلن قاضي التحقيق في محكمة سيدي محمد بالعاصمة مساء أمس الأحد أن الجلسة الأولى من محاكمة رجل الأعمال علي حداد في قضية فساد التي توقفت بسبب وفاة العيفة أويحيى، محامي وشقيق الوزير الأول الأسبق أحمد أويحيى المتابع في هذه القضية، وستستأنف الجلسة يوم الثلاثاء القادم. في أخبار العالم، بدأت محادثات الحد من التسلح بين الولايات المتحدة وروسيا في فيينا اليوم، ولم تدلى أي تصريحات رسمية عن مفاوضات الحد من التسلح، لكن المبعوث الأمريكي أوضح أنها ستشمل استبدال معاهدة نيو ستارت للحد من الأسلحة الاستراتيجية. بهذا أختم معكم الورقة الإخبارية. تتابعون المزيد من الأخبار على موقعنا الإلكتروني راديو ام.info. إلى اللقاء. شكرا زميلتي شهرزاد عمروش. دائما على ما راناش ساكتين نذكركم قبل ما نعطيكم موضوع اليوم 021 78 24 45 هو رقم الهاتف تاع ما راناش ساكتين. اليوم حبينا نطرقوا لموضوع مواقع التواصل الاجتماعي. شفنا انه في الايام الاخيره يعني علاقتنا تبدلت مع مواقع التواصل الاجتماعي. اصبح الشخص يجرم بسبب منشور، بسبب تغريده، او بسبب يعني عمل فيديو ويتهم بالسخرية من السلطة أو النظام أو بعض الأشخاص. أصبحت السياسة كذلك تمارس في مواقع التواصل الاجتماعي، خاصة في منذ بداية الحجر الصحي، وين الناس ولات يعني لي جون سيكسبريم سور لي ريزو سوسيو، أو ينشروا بعض الآراء، إما تكون يعني تكون ضد النظام أو ضد بعض القوانين أو ضد بعض أو كل ما يحدث، ويعبروا الناس على كل أو آرائهم عن المشاكل التي تحدث في مواقع في الأرض الواقع، وينقلوها لمواقع التواصل الاجتماعي.
على بالنا بلي تم تسجيل حوالي 200 اعتقال منذ بدء الحجر الصحي منتصف شهر مارس الماضي، حجر صحي لمكافحة انتشار فيروس الكورونا. للتذكير يعني تم اعتقال عدد كبير كما نذكروا كما بعض الناشطين، إما الطلبة وليد كشيدة الذي اعتقل بسبب فيديوهات يعني فيديوهات فكاهية، خلينا نقولوا فكاهية، حتى يعني كاين هناك يعني خوف ولا الناس ولا تتخوف من مواقع التواصل الاجتماعي، ولا تتخوف من التعبير عن بعض الآراء في مواقع التواصل الاجتماعي، خوفا من أنها يعني تترجم كسخرية من النظام. قولوا لنا انتم إذا كنت يعني إذا تغيبتوا من مواقع التواصل الاجتماعي في الآونة الأخيرة تخوفا من بعض المتابعات القضائية، تخوفا من السجن، اتصلوا بنا، قولوا لنا، عبرونا عن آرائكم، قولوا لنا وعلاش يعني كيفاش ولات علاقتكم مع مواقع التواصل الاجتماعي في هذه الأيام في ظل كل الاعتقالات التي تطال شباب ناشطين سياسيون صحفيون. كذلك نعرفوا بلي كاين بزاف صحفيون يعني دخلوا الحبس بسبب منشور او بسبب يعني كل ما ينشر في مواقع التواصل الاجتماعي، اما تويتر، فيسبوك او يوتيوب. عندنا اتصال. الو السلام عليكم. سلام ورحمة الله. واش راكم جماعة راديو ام؟ لاباس وانت شكون معنا؟ يونس سعدي. واش راك يونس؟ لا بأس الحمد لله، وانتم واش راكم؟ الحمد لله سافا. الحمد لله. الحمد لله. واش في شو شوية الجو ولا؟ Il fait très très chaud, c'est trop humide, كاين بزاف رطوبة كالعادة. سي المومون وي سي المومون. في وقتها. يونس انت خلينا ما على باليش يعني نتحدث معك بصفتك صحفي ولا كناشط في مواقع التواصل الاجتماعي او لماضيك في منظمة العفو الدولية أمنيستي انترناسيونال. كيفاش حبيت تهدر بصفة شكون؟ كمتابع لي تروع باسكو سي ريلاتيف لي تروع. هناك شق قانوني، شق كما يقولوا سياسي، بليزيور ليكتور à ce sujet. Je peux faire une lecture globale sur la question. بما يخص قانون العقوبات الجديد اللي نص او اللي يعني تبنى في اول ايام شهر مايو الماضي، واللي يعني خصص شق منه فيما يخص مواقع التواصل الاجتماعي وكل ما يقال او ينشر في مواقع التواصل الاجتماعي، اللي يخلي صاحب المنشور يسجن او يكون عنده متابعات قضائية يعني مختلفة. هل انت تشوف يعني هذا الشيء يمس حقوق الانسان ولا لا؟ لا، هي في الجزائر يعني يا اون باتري دو لوا، يبقى قانون واحد يعني مجموعه من القوانين يتحدث عن النشاط، عن ما يسمى بالجريمه الالكترونيه. هناك جرائم قانون خاص بالجريمه الالكترونيه، هناك قانون في العقوبات، واخيرا يعني القانون الخاص بالاصدار حول محاربه الكراهيه والعنصريه. يعني كان مجموعه يعني من القوانين اللي يتحدث عنها. هي من الناحيه النظريه هذه القوانين لازم تكون يعني باش تحد من بعض الظواهر من الجرائم الالكترونيه، نشر الكراهيه، نشر العنصريه والى غير ذلك من الظواهر السلبيه الاخرى. يعني كل بلدان العالم لها قوانين يعني خاصه التنمر. ولكن المشكل الذي يحدث هو توظيف هذه المنظومه القانونيه لأغراض سياسية. هنا تكمن المشكلة، يعني المشكلة الحقيقية أن في توظيف هذه القوانين. مثلا في الجزائر مثلا مساس بالوحدة الوطنية، الآن عشرات من النشطاء السياسيين كلهم يستدعون مساس بالوحدة الوطنية. يعني منشور فيسبوك أن أصبح من نوع من هي مصطلح غامض واسع شاسع يكون توظيفه مساس بالوحدة الوطنية، ويتم توقيف الناس من أجل منشور على فيسبوك. مساس بأجهزة الأمنية، يعني أصبح انتقاد، يعني أصبح توظيف يعني لهذه القوانين توظيف سياسي. يعني حقيقة أصبحت الناس يعني تتردد في النشر في الانتقاد. يعني هذه أصبحت تحد من حرية التعبير، من حرية الرأي في الجزائر، حتى في حرية الصحافة، لأن عندنا صحفيين راهم في السجن حاليا، منهم خالد عرابني
لأن مثل هذه القوانين أصبحت عائق أمام تطور حرية الصحافة وحرية التعبير وحرية الرأي في الجزائر. يعني الناس أصبحت تتردد، هذا يعني لاحظناه، يعني أصبحت تتردد، البعض أصبح يعني ينقص من نشاطه على شبكة التواصل الاجتماعي خوفا من المتابعات القضائية، يعني من أجل يعني كتابة سطر في فيسبوك يعني انتقاد بدون سب بدون شتم ممكن حاليا أن يعرض صاحبه لمتابعة قضائية والسجن. يعني هنا المشكلة الكبرى حتى السجن، وهذا يعني يسجل. وفي المقابل الناس اللي تنشر في العنصرية، يعني من المفروض أن القوانين تطبق عليها، تنشر في العنصرية والكراهية وكل أنواع يعني لا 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 المصطلحات، يعني تنشر مصطلحات يعني لا تذكر يعني، ولكن لم يوقف اي شخص. يعني هناك يعني يوميا صفحات مختصه، نقدر نذكر حتى مع صفحه معركه الوعي في بعض الوقت 1 2 3 بالجيري، وصفحات زكي ايوب كثيره يعني. هذه الصفحات مختصه في نشر الكراهيه والعنصريه والبغض بين الجزائريين. يعني لحد الساعه يعني لم يتم توقيف اي شخص يعني يقوم بنشر في هذه الصفحات، وهذا مشكل، يعني مشكل حقيقي في مصداقية القوانين في الجزائر. شكرا يونس سعدي على التدخل تاعك والمعلومات القيمة اللي مديتها لنا. شكرا. إلى اللقاء. خليوني نهدر أو نبعد قليلا عن السياسة وكل المنشورات وكل ما يتعلق بالسياسة في مواقع التواصل الاجتماعي. عرفنا أنه في السنوات الأخيرة يعني كاين اعتراف نوعا ما بالجرائم الإلكترونية، كاين لا سيبر كريميناليتي اللي يعني تخلينا تحارب الكراهية العنصرية والتنمر. يعني كل واحد يتعرض يعني لمشاكل من عند أشخاص، ابتزاز، التنمر في مواقع التواصل الاجتماعي. يعني يقدر يتابع المعني أو لاغريسور يتابع قضائيا، والجريمة معترف بها فقط للتذكير أو للتوعية. يعني شي مليح باش يعني يكون هناك حد لهذه الممارسات، هذه الجرائم الإلكترونية. دائما على ما راناش ساكتين 021 78 24 45 اتصلونا اعطيونا آراءكم في الموضوع أو علاقتكم بمواقع التواصل الاجتماعي. نقرأ رسالة أو رسالتين دي كومنتير آراءكم حول الموضوع. ديدو ترانكيلا ويقول: ما معنى الديمقراطية وحرية التعبير في بلد شعبه يجهل معنى الكلمتين؟ Sally Linesor يقول: quand on n'a pas de vraie presse, on n'a que les réseaux sociaux. Du coup, même si ils sortent toutes les lois du monde, les gens continueront de s'exprimer, même s'il y a des risques de prison. فوالا دونك دائما نقعدوا معنا في ما راناش ساكتين، نروحوا نسمعوا شويه موسيقى ونعاودوا نولوا. الو وي. مساء الخير ارزقي. السلامة، واش راك؟ لاباس؟ لاباس، وانت يا واش راك؟ الحمد لله. واش راهي تيزي وزو؟ والله طري بيان، سخانة شوية مي بيان كيما في الجزائر، في الجي سخانة راهي مرتفعة. قل لي ارزقي، اليوم حبينا نهضروا على الناس اللي يعبروا او يعني الناس اللي ناشطين في مواقع التواصل الاجتماعي في مختلف المواضيع، واللي بالك في الفتره الاخيره يعني تراجعوا على بعض الممارسات ولا بعض لي بوست اللي كانوا يديروهم سبونتانيمون بسبب المتابعات القضائيه اللي رانا نشوفوها، التي تطال كل ما ينشر، يعني كل من ينشر شيء يعني يعارض موضوع ما في إما سياسيا أو اجتماعيا. أنت كصحفي كيفاش راك تشوف، يعني كيفاش هي علاقتك مع مواقع التواصل الاجتماعي في هذه الفترة الأخيرة؟ أنا كما كصحفي j'utilise les réseaux sociaux pour, disons, c'est un endroit où tu peux trouver des alertes pour des informations, recouper, joindre des gens et tout. Mais à propos du sujet Hadaya, je pense qu'ils font effectivement, ils arrêtent des militants. Ce n'est pas parce que en fait, l'État n'a pas une bonne intention dans ce qu'elle fait de la surveillance des réseaux sociaux. Parce que ils embarquent. C'est-à-dire,
الرقابة السياسية. Ils embarquent les militants politiques, mais d'un autre côté, ils laissent les propos racistes et tout. Ça, ils sont libres de s'exprimer comme ils veulent. Ils ont une liberté totale sans être inquiétés. Par contre, les militants politiques, ils sont surveillés, ils sont embarqués, ils sont emprisonnés à cause de ça. Et c'est très malheureux. Donc, ce qui rend, à mon avis, les gens un petit peu plus modérés, disons, dans leur publication. Et ils doivent être prudents. Il y en a qui s'autocensurent, c'est malheureux. Est-ce que vous avez changé vos habitudes ou vos comportements dans les réseaux sociaux ces derniers temps? Anna, pour être franc, je n'ai pas changé mes habitudes. C'est toujours les mêmes. J'exprime ce que je pense personnellement de la scène nationale politique ou des événements sociaux qui se produisent, mais sans pour autant, c'est-à-dire aller dans la provocation. On ne défend pas les gens. Il faut être comment dire, correct, quoi. C'est-à-dire on ne peut pas diffamer quelqu'un ou la répandre des mensonges ou là, mais ça c'est depuis longtemps. Mais, je peux pas m'empêcher d'exprimer ce que je pense de la scène nationale. Merci beaucoup Arzqi. يعطيك الصحة. Merci beaucoup. إلى اللقاء. نذكركم بلي لو سونداج كالعادة والعوايد عندنا سونداج. La question du jour est aujourd'hui, êtes-vous plus prudent dans vos partages sur les réseaux sociaux? On a plusieurs propositions. D'habitude, on met 4 لكن اليوم عندنا 6 propositions. La première c'est oui, très prudent. Deuxième proposition, oui, bon, c'est la même proposition. Non, pas particulièrement. J'hésite plus souvent avant de publier comme troisième proposition. Quatrième proposition, je ne publie pas, je ne commente pas. Et voilà, عندكم ces propositions là. اقعدوا وفوتي حتى نهاية لو سونداج باش نعرفوا احنا آراءكم حول الموضوع ولا الرأي السائد فيما يخص هذا السؤال. نروحوا لفاصل موسيقي نعاودوا نولوا. دائما على ما راناش ساكتين موضوع مواقع التواصل الاجتماعي وقوانين الرقابة الإلكترونية على هذه المنصات. عندنا اتصال. الو أسامة من البليدة. واش ميران؟ مساء الخير أسامة، واش راك؟ صافا لاباس؟ الحمد لله. واش راهي البليدة؟ الو وي عندك غيزو شوية؟ نو راني سونترالي تاع بليده ما كاينش كاع كيفاش. واش راهي البليده؟ صافا عايش خانه بزاف هاد الايامات البارح واليوم. انتوما بصح ما عندكمش لوميديتي ماشي كيما الجي. سي سيك شويه في بليده. عندنا الشريعه هي اللي تبعث لنا الميديتي تاع البارح. صافي لازم تكون في الشريعه باش ما كاينش بالميديتي. داكور سي بيان دو سافوار. قل لي أسامة، أنت كطالب أولا وكناشط في مواقع التواصل الاجتماعي وكل ما يخص الحراك. نعم. قل لي في الأيامات الأخيرة كيفاش اسكو تبدل يعني علاقتك مع مواقع التواصل الاجتماعي؟ على بالنا بلي كاين بزاف طلبة يعني تم اعتقالهم بسبب منشورات في مواقع التواصل الاجتماعي. أنت كعضو ولا كجزء من مجموعة الطلبة الناشطين في الحراك، اسكو عندك تخوف ولا كيفاش تبدلت علاقتك مع مواقع التواصل الاجتماعي؟ لا بون نبداو ما تخلي مثالي على التخوف puisqu'on a décidé de sortir contre un régime mafieux qui règne depuis 62. مادام حبينا نخرجوا ضد نظام ظالم طاغي من 62 وياكل في البلاد. دونك كلمه التخوف نورمالمون نحاول نلقى موصل مناضلين كاع بدون استثناء باللي يخرجوا باللي ما يخرجوش بالطلبه بالعجائز. تخوف ما كاش. وفيما يخص مواقع التواصل الاجتماعي depuis le 22 février ما يخفى على حتى واحد باللي الحراك خرجوا مواقع التواصل الاجتماعي. دونك سلطة الأمر الواقع دير ما بوسعها باش تغم هذا المواقع التواصل. وما نتعجبش لو كان نلحقوا في يوم من الأيام نولوا كيلاشين. ما كاش فيسبوك ما كاش دوت ريزو سوسيو. والله هذاك واش قاعد نكست لاف. لا نو لا كوري عندها فيسبوك عن بالك مي لاشين سي انتردي.
وي جو سي ما عندهمش كوري دو سود لا كوري دو نور ما عندهاش جو بونس شكون اللي ما سمعتوش؟ لا كوري دو نور ما عندهاش واقيلا راك تهضر على سيناريو كوريا الشماليه. يا كو لا شين جو كوا كي نا با فيسبوك. وي مي عندهم ان ايكيفالون، هما عندهم يعني موقع اخر. عندهم كيو وي تشات، عندهم وي كيو و لا تروزيام سيت. المهم ils ont interdit الفيسبوك. دونك فوالا سي سا. وش رايك في قوانين الرقابه الالكترونيه على مواقع التواصل الاجتماعي؟ اون فيريتي يا با قوانين، ما كاينش قانون زعما كيقولوا لهم هذوك اللي يدفعوهم يديروا لهم منشورات، عرض منشورات للجمهور. جو فوا با ما كاينش ماده اللي كاين ديجا في القانون تاع التواصل الاجتماعي نورمالمون داخل مع مكافحه الجريمه الالكترونيه ولي ريزو سوسيو. C'est une liberté d'expression, c'est pas un crime électronique, tu vois. Oui. Oui, Oussama, كمل. On a perdu Oussama. من البليدة يعني راح الاتصال مع أسامة. ما Il faut qu'on le récupère parce qu'il était très intéressant Oussama. Il disait des trucs, des choses très intéressantes. يعني بصفته هو كطالب. نعم أسامة يعني ناشط في مواقع التواصل الاجتماعي وفي الحراك، وهو طالب جامعي جزائري. عندنا نقدر نعاود نتصلوا به. ذكركم انه ما زلنا في ما راناش ساكتين. 021 78 24 45. La question du jour aujourd'hui: êtes-vous plus prudent dans vos partages sur les réseaux sociaux? C'est la question du sondage. مرة أخرى أسامة. ألو. نروحوا نسمعوا الموسيقى لو طون. نحاولوا نروحوا الفاصل الموسيقي لو طون اللي نعاودوا نربطوا الاتصال مع أسامة. تمنيت بدل في الدنيا كيف مخي ولا كليب بالشارع صافيت. امي نحبك طريق صعيبه لا نحب نستغنى ولا رضيت. نحمد ربي والموت قريبه من الدنيا وجيعت ربي. Sally Lineseur et le réseau le plus dangereux, ce n'est pas Facebook, c'est Twitter qui a une influence mondiale avec un simple hashtag. On peut faire des miracles. Dommage, il n'y a pas beaucoup de monde. عودة إلى أسامة من بليدة. ألو. ألو. وي. أهلا أسامة مرة أخرى. ألو. وي رانا نسمعوا فيك. وين حبست المكالمة؟ كملت تهدر. عمالك بلي كملت نهضر. وانت تقول لنا البليدة وكاين ريزو مليح. ها وكشفك. انقطاع مرة أخرى للأسف. راح لنا الاتصال مع أسامة، معليش نحاولوا نتصلوا به في عدد آخر. مازال دائما على ما راناش ساكتين. 021 78 24 45. عيطوا لنا قولوا لنا كلمتكم في الموضوع، رأيكم في الموضوع. احنا نمدوا الرأي والرأي المخالف. قولوا لنا كيفاش ولات علاقتكم مع مواقع التواصل الاجتماعي، خاصة بعد قوانين الرقابة هذه على مواقع التواصل الاجتماعي وكل ممارسة خلوني نقول سياسية على هذه المواقع. قولوا لي كيفاش السلوك تاعكم تغير ولا لا. لما لا. دائما على ما راناش ساكتين على 021 78 24 45. راح نسمعوا موسيقى ونعاودوا. نعاودوا نبداو مع هذه الأغنية الجميلة. عندنا اتصال من ألو. من أرزقي من تيزي. عفوا ماشي من أرزقي، من أيت رحمن مسعود من وهران. نعم. أهلا، وش راك؟ ماتخ أيت رحمن ماتخ. مرحبا. وش راك أهل القانون؟ كيما على بالك في الآونة الأخيرة يعني في مواقع التواصل الاجتماعي ولا الشخص يجرم يعني يكون عنده تبعات قانونية أو متابعة قانونية، يلحق وين يدخل السجن بسبب منشور في مواقع التواصل الاجتماعي.
اعطيني قراءة قانونية يعني مبسطة للناس لم يسمعوا فينا، يقول باش يعرفوا يعني وشنو هي لا ليميت وشنو هو يعني وشنو هو الكلام اللي يقدر يدخل صاحبه للسجن ولا لا. هي فيما يخص التعديل الاخير، هناك القوانين السابقه قبل ما يصدر القانون الاخير اللي نص على التجريم فيما يخص التمييز، اللي ينص على الكراهيه والتمييز بين الاشخاص في الوطن الواحد وفيما يخص المنشورات وهذا الشيء. كان كاين القوانين السابقه اللي تنص على السب والشتم اللي نص عليها قانون العقوبات، الا انه في القانون الاخير هناك بعض الخصوصيات، وهذا القانون جاء بناء على الوقائع اللي كانت ترى في الحراك الشعبي في الجزائر، اللي كانوا هناك بعض العبارات اللي كانت تمس الاشخاص فيما يخص التمييز عن المناطق عن بعض الاشخاص. صدر هذا القانون، وعلى هذا بدات هذا القانون ياخذ بعض النوع من التطبيق، ولكن فيه تطبيق على القوانين السابقه، يعني المواد السابقه اللي منصوص عليها في قانون العقوبات اللي هي السب والشتم والاهانه وكذا وهذا النوع من هذا القبيل. الا انه الملاحظ في هذه الاونه الاخيره فيما يخص المنشورات، احنا خاصه احنا كهيئه دفاع المعتقلي على المعتقلي حراك شعبي، حتى احنا بطبعنا نحاولوا مع الشباب الحراك باش يتجاوزوا بعض المنشورات اللي تمس بالشخص في ذاته او في شرفه او في عائلته، لانه هذا الحراك هذا كان حراك شعبي وكل الناس تشهد له انه هذا حراك كان بوعي سياسي راقي. احنا بغينا نبقوا على هذا الحراك هذا يبقى دائما في هذا المستوى نتاعو، ما يهبطش المستوى لسب الاشخاص او الاهانه تاع الاشخاص. هذا كل احنا كهيئه دفاع نسيو باش نوعوا هذا الناس، واظن على حسب اللي رانا نشوفوه في الحياه العمليه ولا في الميدان، حتى انه شباب الحراك في المنشورات الاغلبيه نتاعهم راهم واعيين بهذا الشيء. الا انه الاشكال مطروح، هناك بعض الاشخاص حقيقه على حسن النيه يقوموا بمنشورات تمس تكون فيها السب ولا السب من هذا النوع، السب الاشخاص، هذا ليؤدي الى المتابعات القضائيه. ولكن يعني راك تقول عفوا مدخ ايت رحمن مسعود، راك تقول ايت عثمان عفوا مسعود، راك تقول انه ايت رحمن. الو نعم، ايت رحمن ولا ايت عثمان؟ فهموا روحكم. ايت رحمن. ايت رحمن عفوا، لانه كاين لهم يقول لي ايت عثمان، كاين يقول لي ايت رحمن. مدخ ايت رحمن، يعني راك تقول باللي في بعض الحالات الشخص او صاحب المنشور هو اللي يدير روحه للسجن. نعم، هذه كاين بعض المنشورات اللي يكون فيها سب ويكون فيها اهانه للاشخاص. بطبيعه الحال كل انسان عنده كرامه، من حقه باش يقوم بايداع شكوى امام المصالح المختصه. ولكن الاشكال المطروح في الناحيه العمليه، احنا الاشكال هنا المنشورات اللي راهي على المواقع التواصل الاجتماعي، احنا الاشكال في الناحيه العمليه رانا نشوفوا الاكثر شباب الحراك هما اللي راهم يقدموهم امام العداله، الا انه من الجهه المقابله هناك اشخاص اخرين اللي ما عندهمش علاقه مع الحراك، بالعكس هما يهاجموا هذا الشباب تاع الحراك بعبارات مسيئه والكراهيه وهذا الانوج من طرف شخصيات معروفه دون ذكر الاسماء، الا انه ما كانش هناك متابعه قضائيه. احنا رانا نشوفوا انه هذا القانون ما راش يتطبق، المشكل ما راش في القانون، المشكل راه في التطبيق، في الميول. احنا نقولوا في التطبيق تاع القانون يميل على الكفه اكثر من الكفه الاخرى، يعني استعمال القانون هذا. احنا رانا نشوفوا من الناحيه العمليه راه يميل من جهه اكثر من جهه اخرى، خاصه انه هذا القانون يمنح للنيابه العامه اللي مثلها الشخص وكيل الجمهوريه ان يحرك الدعوه العموميه بنفسه. هذا الشيء ما راناش نشوفوه، خاصه انه رانا نشوفه في المواقع التواصل الاجتماعي والصفحات المعروفه والمشهوره اصحابها معروفين وراهم ينشروا هذو الاساليب تاع الكراهيه والتفرقه وكذا وكذا، الا انه لحد الان انا شخصيا ما شفتش متابعات ضد هذه الاشخاص، رانا نشوفهم ضد الشباب هذو اللي رانا نشوفهم تاع الحراك. هنا اللي راه السؤال المطروح في التطبيق تاع القانون هذا اللي رانا نشوفوه ما راش يتطبق على كل الاشخاص. هنا راه كاين الكيل بمكيالين، وهذا اشخاص معروفين وعن طريق منشورات سواء مكتوبه او عن طريق فيديوهات، ولكن هذه الاشخاص لا واحد ما راه يتابعهم. خاصه اكثر من ذلك نعطيكم غير واحد النقطه اللي يعرفها كل الرأي الشارع الجزائري فيما يخص الروبورتاج اللي كان في القناه خاصه اجنبيه المره اللي فاتت. هناك تحشم كثير على الشباب، احنا ما راناش نهضروا نقولوا باللي هاد الناس عندهم الحق، هذه حريه تاعهم يديروا واش حب، ولكن الاشخاص الاخرين كاين هناك سلطات اذا كان شافوا هذا الاشخاص قاموا بتجاوزات ضد
التجاوزات القانونيه كاين هناك سلطات اللي هي اللي تتابعهم، ولكن شفنا احنا اشخاص عن طريق مواقع التواصل الاجتماعي ولاو يتهجموا على هاد الشباب بالمنشورات بالفيديوهات، ولكن لا ما شفناش احنا هناك متابعه قضائيه ولا سمعنا انه هناك متابعه ضد هذه الاشخاص. على هذا احنا نقولوا انه الاشكال اللي راه مطروح راه الاشكال في التطبيق تاع هذا القانون، وراه يطبق احنا رانا نشوفوا على حسب ما رانا نشوفوا راه يطبق على جهه دون الجهه الاخرى. فيما يخص تهمة المساس بالوحدة الوطنية اللي رانا نسمعوها تتعاود بزاف هاد الأيام الأخيرة أو الشهور الأخيرة منذ بدء حملة الاعتقالات، قل لي يعني وشنو هي المساس بالوحدة الوطنية؟ يعني في أي حالة يتهم الشخص بالمساس بالوحدة الوطنية؟ هي المساس بالوحده الوطنيه هذه ولات ماده 79 من قانون العقوبات، ولات نص هذه الماده ولات تستعمل على اي ما ولا تستعمل من الناحيه القانونيه كما يلزم، لانه حتى اصحاب الرايه الامازيغيه اللي كانوا رفعوا الرايه الامازيغيه وتابعوهم على اساس المساس بالوحده الوطنيه، وهذا لا يعتبر بمساس الوحده الوطنيه. وحنا كهيئه دفاع حضرنا في ملفات وتحصلنا على البراءه في ملفات كثيره. انا نحكي احنا على المنطقه احنا هذه اللي من جهتنا خاصه في مدينه وهران، احنا كل الاشخاص اللي كانوا متابعين على الرايه الامازيغيه عطاو تحصلوا على البراءه فيما هذا الشيء، لانه هذا التكييف القانوني يرجع تكييف للنيابه. هذا التكييف غير قانوني فيما خلينا نهضر على فيما يخص الرايه الوطنيه، ولكن فيما يخص تعبيرات اخرى هنا التكييف يرجع للنيابه. والمساس بالوحده الوطنيه هو لازم يكون الشخص حقيقه يمس بالوحده الوطنيه، يسب البلاد، تكون فيه امور خارجه عن النطاق السياسي لما تكون هناك تحريضات، يعني تحريضات ولا تكون مساس بالثوابت الوطنيه كما يقولوا. استاذ المشكل انه يعني بريافمون برك الحقنا بريافمون المشكل انه يعني هاد القوانين وهاد لي تاكست ماشي مشخصه، يعني ما كاش خط احمر يا با ان سوي دانفلونس، يعني تما سي با فريمون ديفيني سا اون دوفيان سوبجيكتيف يعني دونك هذا واش قال يعني سي صح. هذا قلت لك هنا التكييف هنا يرجع للنيابه، ولكن اخر الكلمه ترجع للقاضي الحكم. القاضي الحكم لما ينظر في الوقائع وينظر فيما يخص الوقائع كيفاش صارت والماده القانونيه والشخص اللي يمتثل امامه يوضح ثاني للقاضي انه هذا الشيء اللي قام به هو تعبير عن راي او حمل رايه امازيغيه، هذا لا يعتبر بمساس بالوحده الوطنيه. اكثر من ذلك هناك اشخاص، هل يعقل انه شخص يمس بالوحده الوطنيه يكون ماسك على ظهره الرايه الامازيغيه والرايه الوطنيه الجزائريه؟ هذا مش منطقي. هذا الانسان يمس بالوحده الوطنيه ما يفتش معاه العالم الوطني. هذا تفرقه يعني في حد ذاتها تفرقه، يعني في حد ذاتها تفرقه، الا انه احنا هذه الاشكالات وقعت لنا امام القضاء، ولكن الحمد لله احنا على مستوى يحكي لك مجلس قضاء وهران احنا كل القضايا اللي فاتوا فيما يخص الرايه الوطنيه حصلنا على البراءه، وكما تحصلوا ثاني في محكمه عنابه اللي راني عاقل عليها، ولكن في بعض المحاكم الاخرى ما عنديش معلومات كثيره، ولكن على بالي بان هناك ادانات فيما يخص حتى الاشخاص اللي يرفضوا الرايه الوطنيه. وحنا نظن انه رانا في جمهوريه واحده وقانون واحد يسري على الجمهوريه الجزائريه. كان من الافضل انه يكون هذا الحكم يكون واحد، لانه هناك قاضي في الشرق ولا قاضي في الغرب يحكم بالبراءه ولا قاضي في جهه اخرى يحكم بالادانه. هنا راه هنايا السلطه التقديريه ترجع للقاضي، والقاضي احنا نقولوا انه هنا في هذه الحاله ما راش طبق القانون تطبيق سليم، لانه لا يوجد مساس بالوحده الوطنيه في هذا الشيء. يعني احنا دقيقه اميره هنا، يعني نحن الان اليوم تحت قبضه بشر ماشي تحت قبضه القانون. ايه قبضه البشر اللي راك تحكي عليهم هذو اشخاص يمكن ان يصيب يمكن ان يخطئ. ايوه حنا نعرفوا ماناش عارفين حنا اشكون نجموا نقولوا هناك اجراءات ولا هو كيفاش كيف القانوني يرجع للوكيل الجمهوريه اللي يكون عنده الملف. وهناك بعض الوكلاء الجمهوريه اللي حفظوا اصلا الملفات ما جازوش حتى على المحكمه. نعم. على هنايا هذه قضيه اشخاص، قضيه كيف قانوني تاع كل شخص كيفاش يكيف الامور. شكرا جزيلا. شكرا بزاف على هذا التدخل اللي في المستوى ماتر ايت رحمن مسعود. نشكركم انتم ثاني وبالتوفيق ان شاء الله. بارك الله فيك استاذ. التوفيق لك كذلك في هذه القضيه، لانه انت من هيئه الدفاع على معتقلي الراي. لحقنا لنهايه الجزء الاول اللي ما راناش ساكتين. نذكركم دائما على 021 78 24 45 زميلي حمزه راح يكون سور لو ترون كما يقول هو في الجزء الثاني.
مرحبا بكم في الشوط الثاني من ما راناش ساكتين. كنتوا مع امير بوجمعه في الشوط الاول وراكم معايا في الشوط الثاني 021 78 24 45. نذكروا شويه بلو سوجي d'aujourd'hui. Les auteurs et diffuseurs des fausses nouvelles qui على بالكم كامل sont passibles aujourd'hui selon les nouvelles dispositions d'1 à 3 ans de prison et la peine est doublée en cas de récidive. Les peines peuvent être plus lourdes de 3 à 5 ans de prison si ces actes sont commis durant les périodes de confinement sanitaire ou d'une catastrophe naturelle, biologique ou technologique. Le souci, c'est que le maître, l'avocat, on a eu à la fin de la première mi-temps. Le souci, c'est qu'en Algérie, l'information officielle n'est pas accessible au public. Il n'y a pas de, c'est pas accessible. Il n'y a pas d'open data, et les mécanismes de communication institutionnelle sont très longs et ne répondent pas aux besoins de la presse. Donc ça va pousser les journalistes à travailler avec des sources en off, même recoupées. Elles resteront contestées par les autorités, qui fait courir aux professionnels de la presse le risque d'être accusés de propager de fausses nouvelles. Ça, c'était une quote qu'avait dite Akram Khayef, le journaliste Akram Khayef, en parlant du sujet. Il y a aussi le souci que le texte de la nouvelle loi justement ne définit pas ce que c'est une fake news ou ce que sont les crimes d'atteinte à l'unité nationale ou de complot. Donc le problème, c'est que les accusations peuvent cibler n'importe qui, y compris l'Algérien lambda qui ouvre un compte Facebook. Donc voilà, on est sous la coupe de la subjectivité des hommes et non pas le pragmatisme de la justice. C'est plutôt ça le problème. Donc voilà, il n'y a plus de limite, il n'y a pas de limite déjà. Donc on ne sait pas jusqu'où on peut aller, jusqu'où peut aller la liberté d'expression. Voilà, c'est un peu ça le sujet d'aujourd'hui. 021 78 24 45, appelez-nous pour nous donner votre point de vue. وجهة النظر تاعكم. نستقبل أول مكالمة هاتفية. Allô? Allô? Oui, bonjour, Shakib du Canada. Oui, bonjour, salam alaikum. Wa alaykoum salam wa rahmatullah wa barakatuh. De quel côté du Canada, Shakib, vous nous appelez? Alors, c'est l'île du Prince-Édouard. Saint-Éloi. Île du Prince-Édouard. Ah, île du Prince-Édouard. Ok, super, c'est très bien. C'est francophone ou anglophone? Non, c'est anglophone. Ok, super. Est-ce que vous êtes au courant justement du sujet d'aujourd'hui? On parle des fake news, du regard de la loi, du nouveau regard de la loi à l'égard des fake news. Bon, oui, bien sûr. Je suis de très près l'actualité algérienne, étant algérien d'abord, avant d'être canadien. Oui. Et le fait de lire قوانين الرقابة الإلكترونية على مواقع التواصل الاجتماعي. C'est ça. Le titre déjà en lui-même, il est très dérangeant. Oui. Ça fait peur parce que ça vient carrément offenser les libertés d'expression et ça choque. D'autant plus qu'on parle de la Nouvelle République. Est-ce que c'est ça la Nouvelle République? Je pense qu'on est très loin de notion de République parce que la République, ça va à l'encontre de ces dispositions. Ben oui. Et ce qui m'étonne le plus, c'est la sérénité avec laquelle on met les gens en prison. Pardon? Oui. Que on exprime une opinion et en moins de 24 heures, on est déjà en prison. Je pense que ça, c'est du jamais vu. C'est scandaleux. Vous savez, on parle souvent de lois et de décrets en Algérie, mais il faut avoir une vue d'ensemble. Tant qu'il n'y a pas une justice qui est libre et indépendante, on ne peut pas parler de liberté d'expression. Un réseau social qui fait peur à une institution comme l'État, je suis désolé, si cela démontre quelque chose, ça démontre de la fragilité de cet État. C'est ça.
Si dans un État démocratique, on ne garantit pas la liberté d'expression, ben, je suis désolé, il faudrait revoir sa copie, et urgemment. Je vous fais juste un petit rappel. Le 4 mars dernier, le président Abdelmadjid Tebboune avait déclaré: les fake news sont une atteinte à la morale de la société et susceptibles de saper les institutions et la cellule familiale. Et il rajoute à cela, parmi les premières mesures annoncées par le chef de l'État justement, c'est la propagation dans la lutte contre la propagation du nouveau coronavirus. On trouve en bonne place la recherche et l'identification des personnes défaitistes. Donc, comme si être défaitiste, c'est mon droit le plus absolu d'être défaitiste et de me questionner sur tout ce qui m'entoure. Donc le fait d'être curieux, ça peut m'emmener en prison. Le fait de douter, en fait, il faut pas que je doute. C'est une forme de dictature de la pensée, non? C'est pas une forme, c'est de la dictature. C'est carrément de la dictature. Un réseau social, ça reste un réseau social. Vous savez, moi je suis en Amérique du Nord et vous avez sûrement suivi à travers les nouvelles que le président américain a décrété ou a sorti un décret pour punir, entre guillemets, Twitter pour les attaquer en justice. J'étais en train de lire qu'il y a une association des droits de l'homme aux États-Unis qui est en train de suivre ou qui a déposé plainte contre ce décret. Ça, c'est une vraie démocratie. Oui. Vous voyez, et puis, comme je vous ai dit, il faut avoir une vue d'ensemble. Si, d'une part, on ne garantit pas les droits, comme on appelle ici au Canada la Charte des droits et libertés, à chaque individu pour s'exprimer, sauf s'il y a trouble à l'ordre public. Et là, il faut définir qu'est-ce que c'est qu'un ordre public. C'est ça, oui. Est-ce que quelqu'un qui exprime une opinion, que ce soit politique ou économique ou sociale, est-ce que cela est une forme de menace à la nation? Mais pas du tout. Et là, je pense que vous faites allusion au Hirak. Et là, je ne peux pas m'empêcher de parler de Amira Boraoui. Comment s'appelle déjà Boraoui. Je ne suis pas en train de la défendre, je ne suis même pas sympathisant, quoique je la respecte. Oui. Mais c'est grave ce qui se passe. Pourquoi mettre cette dame en prison? Je rappelle qu'elle a écopé d'1 an de prison ferme. C'est ça. Oui. Avec une telle célérité, ben, si vous jugez que ses propos sont menaçants, entre guillemets, ben, donnez-lui au moins le droit de se défendre avant de la mettre en prison. Oui. Ça, c'est des mesures, mais c'est très inquiétant. Et je ne pense pas qu'ils sont en train de mesurer la gravité de ces actes, oui. Parce que l'opinion internationale est en train de suivre. Oui, et bien sûr. Et se demande quel est l'avenir de cette Algérie. Et tout est lié, le politique et l'économique sont liés. Sont étroitement liés, bien sûr. Et il ne faut pas oublier non plus les citoyens qui ne sont pas d'accord avec ça. Ben, j'espère qu'ils ne seront pas d'accord avec ça. Enfin, dans la majorité, je pense qu'on n'est pas d'accord. Même ceux qui étaient pour la dynamique Abdelmadjid Tebboune, la dynamique des élections et tout ça, je pense qu'ils commencent à se rétracter un petit peu. On voit des vidéos par-ci par-là de gens qui avaient voté dire qu'on regrette en fait, parce que ce qui se passe aujourd'hui, c'est juste inadmissible en fait. Oui, et je suis aussi forcé de dire, est-ce que c'était vraiment une dynamique entre guillemets d'élection? Moi personnellement, je ne pense pas. C'est tout ce que j'ai trouvé pour parler de ça. Je peux pas. Il n'y a pas de mots en fait pour décrire ce qui s'est passé. On va dire que c'était une dynamique. En tout cas, nous y sommes. Moi, je suis pas de ceux qui ferment les yeux par rapport à une réalité. Je préfère être pragmatique et stoïque. Et comme ça, c'est la seule façon avec laquelle on peut avancer en fait. Oui, j'espère qu'on va avancer, mais vous savez, au risque de me taguer comme un instigateur, mais sans réaction, sans lutte
il n'y a rien qui va avancer. C'est vrai. Et voilà, il faut continuer à lutter et ne pas avoir peur au risque de se faire prendre. Ça va finir par donner quelque chose. Donc, moi, j'encourage les Algériens à continuer à s'exprimer. Et c'est drôle que sur une simple opinion, on met les gens en prison. Je pense que c'est scandaleux. Merci beaucoup. Merci pour votre participation. C'est moi qui vous remercie et bonne continuation à tous. Merci beaucoup. Merci Chakib, au revoir. Merci Chakib, مع السلامة. Voilà, c'était كاين بزاف تفضلي أميرة. كاين بزاف لي كومونتير يقولوا لك خلي الناس تهدر، المكالمه كانت طويله دونك عيطوا لنا رانا كوبينا مع شاكيب essayez de nous joindre. C'était intéressant avec Shakib, voir les personnes de la diaspora algérienne un peu partout dans le monde. يعني يتوحشوا كامل يحبوا يقصروا. On leur donne cette possibilité dans فما رانا ساكتين ما يعيطوا لنا مازال المجال مفتوح لكم au 021 78 24 45 نروح نسمعوا una pequeña musiquita ونعاودوا نولوا tout de suite après. هكذا من عدم نعود بكم من جديد في الشوط الثاني من مرانا ساكتين او 021 78 24 45 27 78 24 45 للحديث مع أميرة بوجمعة وللحديث عن سؤال اليوم. ما هي لي فيك نيوز؟ ما حددهاش القانون، ما حددهاش عبد المجيد تبون، ما حددهاش زغماتي. دونك اون سي با ترو سور كال بيي دونسي، يعني واش نقدروا نقولوا واش ما نقدروش نقولوا، وين رانا رايحين يعني بهاد العقليات، يعني quel genre de société, quel projet de société يعني on est en train de mettre en place. Parce que s'il n'y a pas de liberté d'expression, il n'y aura pas de république, il ne peut pas y avoir de démocratie. معنا مكالمة هاتفية أخرى. من ومن أين؟ عزيز من مجاية، مرحبا بك عزيز. Merci Sahed, donc Azul Flaouane, bonjour. Azul Aziz, comment ça va? Ça va, بخير et tout, et vous? Alhamdoulilah, tout va bien, très très bien. خير عزيز. Ça va tranquille, salam, bonjour madame. صحة عزيز، يعطيك الصحة، il est très gentil عزيز. وش ما هو قولك في سؤال اليوم عزيز؟ Tout d'abord, je tiens في الأول donc de passer un bonjour pour les auditeurs et les auditrices de Radio M et ainsi que les travailleurs, les journalistes de Radio M. يعني le travail اللي راكم ديروا فيه un travail يعني fondamental. Merci beaucoup عزيز، تحية كبيرة لك. يعني tous les encouragements لكم انتوما. شكرا خويا. Pour la question, pour cette question, le projet de société et tout, oui. En vérité, il n'y a pas une clairvoyance concernant un projet. Il n'y a pas de projet de société par rapport à cette équipe, les Raïjaya. Oui. Ce président un président désigné, on voit les mêmes pratiques répressives. Pour le projet, à savoir de la société, pour une société, il n'y a pas de projet. Oui. C'est les mêmes pratiques qui continuent encore. Pour moi, en tant que jeune Algérien, je vois que ما كاش حاجة اللي تبدلت après le 12-12 et d'après les scénarios يعني من القدام il y aura pas un changement pour la question de démocratie ou bien les valeurs démocratiques. Il y a pas sous une dictature, il y a pas de démocratie. Oui. Et c'est pour cela, si اليوم ولا غدوة نهضروا على un projet de société, il faut tout d'abord ces élus, ou bien le président, ou bien d'autres, la nécessité d'aller vers un changement, une ouverture qui نقولوا حنا l'ouverture يكون une ouverture réelle, ماشي comme donc يعني c'est juste des slogans. حنا نديروا رانا نفكروا يعني avant de 2014 ou là en 99 des promesses, des faux promesses. Donc la même chose, yani c'est le même système qui essaie de se régénérer. En face, il y a une population bien déterminée, une population qui continue son chemin vers la liberté. Oui. Inch'Allah, Aziz. Aujourd'hui, il y a une jeunesse, les jeunes Algériens espèrent un avenir meilleur pour une démocratie vraiment qui sera qui en soit une réelle démocratie.
ان ريال ديموكراسي ماشي دي سلوغون برك. احنا ديموكراسي واحد كما قال لك الرئيس يعني المخلوع البريزيدون يعني اللي مخلوع اون 2012 نسلموا كما نقولوا المشعل من 99 ميم افون les mêmes slogans, les mêmes paroles, les mêmes promesses. Donc aujourd'hui, on observe les mêmes choses, les mêmes promesses. D'une manière générale, je constate, moi, en tant que personne, en tant que jeune, la même chose. Il n'y a pas de changement. Voilà. Donc rien à dire. Il y a une chose, il faut continuer ce combat. Et peut-être aussi, c'est très important aujourd'hui de dire ça, la fermeture médiatique, c'est-à-dire les médias, ils donnent pas la chance pour les jeunes de s'exprimer. Donc c'est pour cela il y a un blocage, il y a la panique. Oui. C'est pour voir les malades de dire. Et j'aimerais bien te dire quelque chose sur le vendredi passé, ici à Bijaya. Donc l'acharnement et la répression اللي كانت هنا في بجاية, je pense que à l'époque, si je peux dire ça, c'est mieux. À l'époque, il n'y avait pas de répression. هضر حتى تموت, donc ما تهضر كاع. Oui. Voilà. Merci beaucoup عزيز, شكرا جزيلا خويا العزيز. صحيت. Bon courage pour Radio M, merci. Merci عزيز. فوالا كان معنا عزيز. كيما عزيز تقدروا تعيطوا لنا au 021 78 24 45 باش تحكوا معنا sur le sujet d'aujourd'hui. Il faut pas oublier aussi, et c'est une réalité, on peut pas le nier, les médias appartiennent au gouvernement, ils sont quand les médias étatiques bien sûr appartiennent au gouvernement. Les médias du privé voilà sont bloqués. Je peux prendre l'exemple تاعنا حنايا Radio 1, Maghreb émergent, Interligne, le provincial تاعنا كيقلقوه بزاف تاع النابا. Voilà, il y a plein de sites d'information professionnels qui sont مقموعين. Donc qu'est-ce qui reste? Il reste les réseaux sociaux. الناس فهمت بليك les réseaux sociaux أصبح متنفس. أصبح متنفس للناس, يعني اللي أصبح متنفس. ولا ما يقدروش يعبروا, اللي ما يقدروش يخرجوا ديجا بروميير دي شوز, بما انه كاين حجر الصحي وكاين كوفيد وما كاش حراك. اصبح يعني مواقع التواصل الاجتماعي اصبحت متنفس للناس باش يعبروا عن مختلف الاراء في مختلف المشاكل اللي تعاني منها البلاد. C'est un très joli mot que tu viens de nous donner, Motanafes, j'adore. Voilà, je pense que ça veut dire un subterfuge pour s'informer, et le gouvernement veut aussi contrôler les fake, enfin les réseaux à coup de fake news. Donc oui, est-ce que voilà, c'est clairement un appel du pied à une dictature qui s'installe doucement mais sûrement, à coup d'emprisonnement aussi de citoyens qui n'ont fait que s'exprimer en fait au final. Voilà, on n'est pas pour insulter les gens. On sait tous que notre liberté s'arrête lorsque celle des autres commence. Voilà, il y a le respect, il y a la déontologie, il y a le sens éthique des choses. Il y a des لازم يكونوا كامل مسلحين بهاد les valeurs. Mais نطرح انا على روحي اسئله sur la vie, sur ma vie, كيفاش راني حاب نعيش, sur ma société, sur la complexité de la société algérienne. Ça on peut pas me l'enlever, sinon c'est la mort de toute la société. Voilà, est-ce que عندنا مكالمه هاتفيه؟ معنا مجيد حاشور, maître Majid Hachour. Bonjour. Bonsoir. Bonsoir plutôt. Enfin bonjour, c'est pas très important vu qu'on est sur internet et que tout cela va rester. Merci beaucoup de participer avec nous, maître. Merci à vous de m'avoir invité. Merci beaucoup. Alors que dire, on a déjà eu un avocat tout à l'heure. Qu'est-ce qu'on peut dire en fait, quel est l'éventuel devenir de notre société في ظل les agissements par rapport aux fake news? Pourquoi on n'a pas défini c'est quoi vraiment une fake news, ou كيفاش un citoyen il peut se situer par rapport à ça? في وجهة القانون bien sûr. Oui, quand on laisse libre champ aux interprétations. Donc cela implique quoi? Cela implique beaucoup de dérives. Cela implique beaucoup de dérives. Le juge a toutes les capacités donc
de qualifier même le parquet, parce que c'est le procureur, quand je dis le parquet, c'est le procureur de la République ou le procureur général qui ont la latitude de qualifier. Donc ils ont toute la latitude, ils ont toutes les compétences et les prérogatives de dire que ceci est un fake news et cela n'est pas du tout un fake news. On le voit déjà par rapport à cette interprétation des détenus du Hirak, des détenus de la libre expression qu'on emprisonne. Je rends hommage à Amir Bouraoui et tant d'autres, et ceux qui sont en train d'être jugés aujourd'hui à Tizi Ouzou, juste parce que ils ont marché, juste parce que ils voulaient la libre expression, juste parce qu'ils se sont exprimés. Alors que d'autres, vous voyez bien, un bateau là, et vous avez 8 ans. 8 ans et... Un bâton c'est pas un bâton, c'est 8 grammes à peu près minimum, 6 grammes, 8 grammes. ترويج عملية ترويج المخدرات. Non mais pour un joint تروح تبات يعني تبات يومين في سيلول وكاين واحد 12 بوليسي يديروا لك الفوتوكوبي وكاين لا بريزون تكون محلوله يعني دراهم كبار على c'est incroyable genre c'est alors que moi ce qui m'intéresse c'est les définitions, parce que le code pénal a des définitions très étroites, très étroites. Oui. Le vol est défini très précise quoi. Les éléments constitutifs du vol sont clairs. L'escroquerie aussi. Oui. Ces éléments constitutifs. Mais quant à la fake news, on n'a ni éléments constitutifs, ni une vraie définition. Oui. Ni le. D'ailleurs, c'est incroyable parce que qu'est-ce que c'est qu'une fake news? On ne sait pas trop. Enfin, c'est une information qui n'est pas vraie. On ne sait pas. Bon, des moments, vous faites un statut. Oui. Faites un statut sur Facebook. Vous vous exprimez et on peut vous emprisonner parce que pour eux c'est une fake news. C'est quoi une atteinte à l'ordre et la sécurité publique, une atteinte à la sûreté de l'État, l'unité nationale? C'est quoi? Mais d'abord, par rapport à la sécurité de l'État, on a commencé par l'atteinte à l'unité de l'État. Oui. On a vu que ça marche plus. On a vu que c'est vraiment... je m'excuse du terme, mais c'est ridicule. Oui. C'est du ridicule. Atteinte à... C'est comme l'autre... bon, je suis juriste, donc je suis en droit d'interpréter et de m'exprimer. C'est comme l'atteinte au moral de l'armée. Ça, c'est... L'armée qui est censée nous protéger, ou nous rassurer, ou tranquillement, ou un an, je menace l'armée, c'est... Voilà. تشكيك في قدرات الجيش. Ok. Oui. Ok, d'accord. Je pense que l'armée, elle est vraiment dessus de cela. Oui, bah elle devrait, c'est l'armée, c'est la pierre angulaire sécuritaire du pays. Moi, je suis nationaliste, j'aime mon pays, j'aime ma patrie, j'aime mon pays. Moi, l'armée, elle est au-dessus de tout cela. Oui, bien sûr, elle devrait être au-dessus de tout cela. De quelle unité nationale on parle? Si je dis Dawla Madaniya, Machi Askaria, l'unité nationale, qui est contre Dawla Madaniya? Personne, hein? Personne. Donc, où est la traçabilité de l'État? Mais justement, c'est parce qu'on s'est rendu compte que finalement, que c'était vraiment, que ça passe pas, c'était trop gros. On vient d'inventer, oui, c'est le mot, on vient d'inventer un autre thème, oui. l'intérêt de l'État. Moi, l'impression que j'ai, c'est que le gouvernement actuel, il a peur en fait de la société qui est en train d'émerger, des réseaux sociaux, des jeunes, de cette dynamique, de la vérité en fait, limite. Même si, voilà, je l'assume parfaitement, voilà, ça cache une peur et ça cache une fébrilité en fait. C'est fébrile, c'est pas solide. Parce que si c'était solide, franchement, on n'aurait pas ces considérations-là. Oui, tout à fait d'accord. Mais il y a autre chose, c'est que ça attaque... Rapidement, maître, s'il vous plaît. Ça attaque la conception qu'a le pouvoir de l'État ou du peuple. Pour le pouvoir, c'est le peuple qui doit s'adapter à l'État, alors que c'est faux. Dans le monde entier, oui. Tous les États, tous les pouvoirs devraient s'adapter au changement des peuples. Oui.
et on crée des éléments, on crée des mécanismes pour que cette évolution-là ne bloque pas. Au contraire, pour qu'il la rende encore plus large. Oui. Mais chez nous, on nous bloque ici. On fait exprès de nous bloquer. Et la raison, c'est clair, c'est l'autoritarisme et la dictature. C'est ça. Et je rappelle à ce gouvernement, je lui dis directement que un gouvernement fort puise sa force du peuple. Et c'est le seul puits de puissance. Là, en fait, la fontaine de jouvence de la puissance d'un État quelconque, c'est le peuple. Et si le gouvernement oublie ça, il essaye de s'en sortir autrement, ça va pas marcher. Oui, malheureusement, pour nous, c'est tellement évident parce que nous sommes dans une démarche de liberté, d'indépendance, d'évolution. On veut évoluer, en fait. On veut sortir des modèles. Nous sommes dans une dynamique d'évolution. Oui. Mais eux, ils sont dans leur attitude statique. Ils se rattachent au passé, oui. Merci beaucoup, maître. On doit donner la parole aux autres. Merci beaucoup. Ou que Dieu vous garde, hein. Bien sûr que Dieu garde tous les Algériens. Oui, Amira. Ania Boumazar et Troll, je commente et je publie comme avant. Je n'ai plus peur de rien car nous n'avons plus à perdre. Ça résume tout en fait. Il faut. Ou كما قلت البارح moi j'ai des amis, des connaissances. كاين منهم يولاو ما يبوبليوش par peur en fait. Par peur. Ana j'ai pas trop compris pourquoi. C'est légitime خاصة كي تشوف يعني Pourquoi c'est légitime Amira? لا يعني كل واحد يخاف يخاف لانه على جال حاجه بالك اللي ما قصدهاش ولا يعني il attaque pas directement une personne mais il attaque. Après tu deviens complice. non ما فهمتنيش واش حبيت نقول. سي ليجيتيم دون السونس وين يعني كي يلحق يدخل السجن ويتهم ب يعني التحريض على التجمهر والتحريض على حمل السلاح alors que هو son but était juste c'est-à-dire de donner son avis ou de s'exprimer sur un point ou là une situation dans le pays dans lequel il vit يعني هذا هو الشيء اللي يخوفني. قضيه سجن لا يعني يتهم بحاجه اكبر من واش قال هو ولا اكبر من يعني من الهدف تاع المنشور تاعو. J'ai une question. Est-ce que avoir peur et ne céder à cette psychose imposée par ces considérations, le nouveau texte de loi, est-ce que ça fait pas de nous une personne complice de ça? Qui te troll, Anna, c'est bon, j'ai peur, je vais plus parler. Ou je cède en fait, là c'est bon. Est-ce que tu en deviens pas complice pour autant? Je pose pas la question à toi, Amira. على بالي انا يعني نعلق على لا كيسيون تاعو. كل واحد والدافع تاعو. كل واحد يعني في اي حاله يخاف وكل واحد وعلاش كان يكتب المنشورات. كل واحد يعني المدى اللي يلحق به يعني التعليقات تاعو او كل منشور تاعو ولا كل عمل ينشره على مواقع التواصل الاجتماعي. كاين يختلف من شخص لاخر ومن عقليه لاخرى من ايديولوجيه لاخرى. على بالنا كامل بلي اللي خاف سلم. سي تري سامبل يعني تقدر تفريها تري رابيدمون تولي تخاف ما تقول والو سلمت. مي كاين مثل واحد اخر ثاني كي تري انتريسون كي في ان بو ايكو سا اللي ما عندوش تبن في كرشو ما يخاف النار. سي يعني ان ديكتون يحبوا بزاف بابا ونحيو كامل لي بابا اللي كانت البارح لا فيت تاعهم. سي لا فيت تو لي جور دي بابا اي دي مامون سورتو دي زاد بابا اي دي زاد مامون parce qu'ils ont souffert hein. Il faut le dire, ils ont souffert, nos parents ont très souffert, ont beaucoup souffert plutôt, on peut pas dire très souffert. صديق راه يشكي ويقول باللي ما راناش نقراو لي كومونتير تاعو ما نقدرش. معنا مروان من الجزائر العاصمة. مرحبا بك مروان. السلام عليكم، مرحبا بكم. وانا شخصيا الموضوع هذا عجبني بزاف. يعطيك الصحة. ندخل وندير برك تعقيب على المتدخلين انهم يحكيوا شويه بالعاطفه. نعم. هذه الحالات الواحد يتجنب العاطفه ونحكيوا في الموضوع. انا شخصيا الموضوع هذا همني ونحكيوا عليه نعاودوا نولوا في كرونولوجيا الاحداث. نعم. راني غلط صحوا لي بيان سور. شاهدنا باللي مؤخرا قبل نحكيوا في كي بدا الحراك. نعم. كان فيه يعني لي ريزو سوسيو في الجزائر بصفه عامه. شفنا يعني الناس يتنفسوا عبر مواقع التواصل الاجتماعي ولاو يهضروا ولا السيستم ولا المنظومه ولا الدوله بصفه عامه ولا اللي قايمين على مراقبه هذا لي ريزو سوسيو في الجزائر كان عندهم ركود. كانوا يشوفوا بصح الناس ما على بالهمش ولازم نسولينيو حاجه طري امبورطونت باللي الجزائر فيها مصادر تقول بان الجزائر في هذا المجال
يعني راح تطورت كثيرا واصبحت الجزائر في وسيله الكريميناليتي عندها يعني معدات وبدات متطوره جدا، وبالتالي عرفت كيفاش يعني سنه والان عندها واحد 3 شهور نشاهدوا في اعتقالات بطريقه خياليه. نشوفوا يعني تصاعد في الاعتقالات، ولاو يعني الناس يرفدوا. صحيح. هذا الحادث رفدوا مؤخرا، شاهدنا فيه تصاعد مع مرور الوقت، يعني سنه وتسلحوا ومن طون تسلحوا. كان فيه يعني عامل كان لانه لازم نقولوا بلي الجزائر في هذا المجال في السايبر كريميناليتي ما كانتش يعني كانت عندها نتحدثوا على الامن بصفه عامه كلاسيكي، يعني في هذا المجال ما كانوش متطورين بزاف، ولكن بعدها كي شافوا يعني كل الناس تحدث عبر مواقع التواصل الاجتماعي، يعني يزيدوا اوبليجي يدخلوا في هذا لونكوناج ولاو يعني يخدموا في هذا المجال وين تسلحوا في السايبر كريميناليتي. والان انا شاهدوه في اعتقالات كبيره، ولكن حسب رايي بيان سور المتواضع الخطا في هذا الخطا يعني اللي لازم نتحدثوا عليه هو انه في الفيرتوال ماشي كيما حرب، ما داخل انت الحرب تروح تيري على الناس تقتلهم كاع وتربح الحرب والسلام عليكم. هذا يعني سي دي فيرتوال، الناس كاع تتحدث. الان في الجزائر بالك في العائله تلقى فيها 5 بيرسون، تلقى لي 5 بيرسون عندهم 10 كونت ديفيرون. تسمى هذا المشكل ما يتحلش بحل راديكالي تروح ترفد الناس وتحطهم كاع في الحبس وكفريت المشكل. حتى لانه حتى الدول الاوروبيه ولا الدول المتقدمه ماهيش يعني ديمقراطيه 100% في هذا الصدد. حتى في اوروبا نشوفوا اعتقالات، ولكن يعرفوا كيفاش يتعاملوا مع الوضع، يعرفوا كيفاش يغطيوا شويه الامور، ما تكونش فيها اعتقالات عشوائيه كما رانا نشوفوا فيها في الجزائر. وفيما يخص الناس تخاف ولا ما تخافش، انا عندي اصدقاء يخدموا في مؤسسات عموميه ولا مؤسسات تابع الدوله، اصبح يعني الوضع تاعهم تالمو يخافوا. واحد اللي ولا يتحدث في هذا يتحدث على موضوع سياسي ولا على رئيس جمهوريه ولا على وزير ولا يدير تعقيب على حاجه، يدخل للخدمه يحكيوا للناس يقول كتبت ولا درت. يعني اصبح الناس ولا تخاف، خاصه اللي عندها يقول لك انا يا خويا عندي الخبزه تاعي ما نهدرش. يعني علاش ضربوا بداو يعني الاعتقالات هذه وراه من يعني سيبلاو. انا مش بونس كو ما راهيش هكذاك برك تصاعد في الاعتقالات مؤخرا. بدوا المثل يعني كانوا يضربوا المثل باشخاص معتقلين هم يعتقلوا في الناس وهم يتابعوا بشكل يعني كبير بزاف، وبدت يعني انا بونس دي ريزولطا مع الناس، ولات الناس تخاف. ولكن هاد لا ميثود هذه راديكال انا بونس ماشي حل. دوك واحد يمد رايو ولا الحق، يعني انسان يدير تصويره يرفدوه سي تري غراف. يعني الحق ولات امور ديكتاتوريه حتى في لي ريزو سوسيو. لي ريزو سوسيو هي اللي كانت ايبارني، يعني ما كانوش الناس ما كانش يعني لا ديكتاتور في هاد لي ريزو ولا قبل نقولوا عام ولا عام ونص قبل ما كانتش. ولكن مؤخرا فيه تصاعد رهيب، وهذا التصاعد جاب ثماره بالنسبه الاجهزه اللي راهي تراقب في مختلف مواقع التواصل الاجتماعي. وكما قلت مروان هذا ما يقدرش يكون حل، باسكو اوكي كاين الناس راح تخاف وكاين الناس الفا جوي الجو وراح تتخبى الفا سوبير و الفا فير لا بوليتيك دو لوتروش. يبقى بصح في نفس الوقت اسمح لي مروان، في نفس الوقت كاين بزاف ناس ما حش يخافوا. وكيفاش راح ديرهم كاع في الحبس؟ قلت لك هذه ماهيش حرب كلاسيكيه، ما راناش جيش ضد جيش باش يعني اللي يقتل اكبر عدد من الناس هو اللي يربح. يعني عالم خيالي هذا. الناس يتكونيكتي بتليفونها قاعد في دارو، امبوسيبل. هاد لا ميثود هذه تجيب نحس براي تجيب حلول. لازم حتى فيه بعض الاحيان فيه يعني تجاوزات خطيره صحيح، ولكن قليله. انا جوبونس كو قليله التجاوزات اللي تصرا في الانترنت دو باغي دوطخ. يعني حتى فيه ايضا ميثود واحده اخرى يستعملوها، دوباب. هذه حكايه انا والله ماشي مبرونشي بزاف في هذه الامور. دوباب وهذا وفيه يعني يخلقوا اختلاف بين طائفه وطائفه. قال هذا ريماركيو حتى لي برو سيستم اونتي سيستم ويتخابطوا في لي ريزو لي كومونتير. هذه ثاني داخله في لا ميثود. ونشوفوا ثاني تصاعد في هذا الكون الاخر، يقول لك انا ثاني عندي الناس تدعم فيا
كل هذا ما يخدمش جوبونس الجزائر بصفه عامه نعم. إلا أنه مروان كاين أشخاص يعني صح راهم يمسوا بالوحدة الوطنية وراهم ينشروا يعني دي ديسكور دو ان وصح يعني بطريقة فعالة راهم يمسوا في الوحدة الوطنية، إلا أنهم ما يصير لهم والو لأنهم راهم يدخلوا من خارج الوطن للأسف. وكاين يعني لي ميساج دو كيما قالنا المحامي قبيله ماتر يعني كاين دي ميساج دو ان اي دو راسيزم لا حتى انا كنت نهضر على السياسه، كاين ناس صح راهي يعني تشجع الناس باش يحملوا السلاح، تشجع الناس انهم يكسروا وانهم يخرجوا. على بالك انت شكون على من يهضر، انا ما نذكرش اسماء لاني صحفيه جو سو با جوج، لكن هادو هما الاشخاص اللي للاسف راهم يدخلوا من خارج البلاد، يعني ما عندهم حتى علاقه، بالك ما يعرفوش حتى الجزائر كيفاش ولات في السنوات الاخيره، لكن هم يعني عندهم كلمة وعندهم صدى وعندهم تأثير خاصة. Amirante, tu n'es pas juge, mais Zarmati, Ammar Belhamer, c'est des juges et c'est des bourreaux. En fait, c'est ça le problème. On est sous l'égide de leur sensibilité à eux et de leur considération à eux. معنا مروان مشكور كل الشكر يعني لمشاركتك الفعالة في عدد اليوم. شكرا جزيلا مروان. عندي تدخل صغير. نعم تفضل بسرعه. فيه كليمونس من الطائفه الاخرى. نشوفوا لي برو سيستيم كيبداو حتى هما يبداو يجرحوا في الاخرين، وانتم تلقاهم يديروا لهم والو. اي باسكو يخدموا خدمه يعني سون بور لو غوفرنمون. حنا شوف دوك اون فا سامبليفي سي لي كون لو فوي او با سي لي حراكيست كي سون اتاكي. يا خويا انا مانيش داخل في حراك ماشي حراك، خلينا سي نوت كونسيديراسيون هادي بور موا سي كاك شوز دانتيم ليميت كيما لا ريليجيون ما نجيش نحكي لك عليها. واش ندير انا بوغ الحراك ولا واش ندير سي با يعني ماشي من شأن الجامع. وشنو جانا نشوفوا سي لي حراكيست كي سون اتاكي اوسي سامبل كو سا. لكل حال نتمنى الخير وخلاص. شكرا جزيلا مروان. شكرا يعطيكم الصحه. مع السلامه اخي العزيز. شكرا مروان، الى اللقاء. نروحوا نسمعوا موسيقى ونعاودوا نولوا pour détendre un petit peu l'atmosphère. نعود بكم من جديد في استوديو مرانا ساكتين 021 78 24 45. نكملوا نهضروا في sujet d'aujourd'hui. عندنا les résultats du sondage. Tu les as? Bah, je les ai moi. Aujourd'hui, êtes-vous prudent dans vos partages sur les réseaux sociaux? Vous avez voté. Alors, première place, elle revient au non, pas particulièrement. Donc, 38% منكم راهم يعني يعبروا على نفسهم في لي ريزو بطريقه تلقائيه بلا ما يعسوا روحهم. 28% في المرتبه الثانيه راهم يقولوا راكو تقولوا جيزيت plus souvent avant de publier, يعني يخموا ils réfléchissent à deux fois. Troisième position, 25%, vous avez voté et vous avez dit oui, je suis très prudent, ce qui est voilà très important, hein, 25%. Et les 10% restants, ils ne publient pas, ne sont pas, ne commentent pas. يشوفوا برك يعني يقرعجوا برك. سي لي رادار الجيريان اون لي كوني توس. كاين ثاني فئه من الناس اللي بعيدا عن السياسه وبعيدا عن الحراك، كاين بزاف فئه من الناس منذ بدايه الازمه الصحيه ولا كوفيد 19 يعني ولاو يشوفوا بلي مواقع التواصل الاجتماعي ولات اونكسيوجين خليني نقول، ولاو يعني جبدوا روحهم ضربه واحده يزون ديزاكتيفي كاع لور كونت، وما ولات عندهم حتى اوكين بريزونس ولا ما عندها حتى علاقه مع مواقع التواصل الاجتماعي بسبب كل الاخبار الكاذبه يعني والاشياء لي زانفورماسيون ونيجاتيف الى نيجاتيفيتي اللي راهي في مواقع التواصل الاجتماعي. C'est un nouveau mode de vie, je pense. Sans oublier ceux qui sont passés par la case prison. Les داولهم يعني on a pris une partie d'eux-mêmes où ils sont يعني comment on dit amoindris psychologiquement, mais ils veulent plus reprendre le combat, le militantisme. J'en connais beaucoup, hein, je peux les citer mais je vais pas les citer. نحترموا الرأي تاعهم. Donc voilà, mais نحو des militants متريق quoi à coup de قمع à coup de. معنا صديق من وهران. Allô, oui, bonjour. Bonjour, Saddeq. Enfin, ça fait 1 heure que j'appelle. Le meilleur pour la fin. Les derniers seront les premiers, avait dit Jésus. Donc voilà, tu seras le dernier, mais tu seras le premier. On m'a dit que j'ai 2-3 minutes, donc je vais essayer d'être bref. Ah, ok, il a quel khat? Alors bon, moi je pense que la censure sur Facebook, c'est un phénomène mondial. Enfin, on soit bien d'accord. Hein. Okay. La censure sur Facebook, c'est un phénomène mondial.
Par exemple, en Europe, on peut vous juger ou vous traduire en justice ou même être en prison. Il y a des gens qui ont été jugés et condamnés par des postes en disant les juifs, je sais pas quoi. Donc, dans chaque pays, il y a un point à ne pas toucher. Pour qu'on soit bien d'accord, sur Facebook a un algorithme de censure aux États-Unis, pour qu'on soit bien d'accord. C'est vrai. Tu ne peux pas être pro-Trump, avoir une page pro-Trump sur Facebook. C'est un algorithme. Oui. Macron a rencontré Zuckerberg l'année passée pour dire que voilà, il y avait des propos haineux, antisémites, antisionistes, qu'il ne fallait pas qu'ils n'apparaissent sur Facebook. Donc il y a eu des pages et des comptes Facebook qui ont été censurés, des gens qui ont été traduits en justice. Mediapart a fait un travail en plus, qui est un média que je respecte beaucoup, a fait un travail sur les pages et les comptes censurés en Europe. Bon, en Europe, c'était la gauche radicale, aux États-Unis, bref. Tout ça, pour moi, c'est la censure. Maintenant, en Algérie, on a compris que ça touche, on ne doit pas toucher à l'État. C'est-à-dire, tu peux parler de tout. Par exemple, je peux vous donner un exemple. On peut vanner sur Hitler du matin jusqu'au soir. لو كان Hitler زعما لو كان ما نقدرش نستعمر بلاد ياكلوا je sais pas quoi. On rappelle tous de ces vannes. Oui, oui, oui. Que si tu fais cette vanne en France, tu es jugé d'antisémite. تروح للحبس. Oui. Oui, oui, oui. Clairement, clairement, oui. Enfin, la ligne rouge, c'est bien sûr, c'est les Juifs, la Shoah. En France, on connaît tout ça. Maintenant, on a compris la ligne rouge. La ligne rouge, c'est on ne doit pas parler contre le système. Moi, je parle. Et après, ce qui a peur, c'est une erreur. Pour moi, hein, c'est mon avis, il se trompe. Oui. Parce que quand moi, je vois Trump menacer de bombarder je sais pas qui, de bombes via Twitter, au nom de la liberté d'expression, au nom de je sais pas quoi, je parle en prison et je m'en fous. Oui. Je le dis, et je le dis maintenant ouvertement à Radio M, il n'y a pas de souci, c'est pas via Facebook, parce que en Algérie, Facebook, mais Facebook, ils vont te trouver un truc. C'est ça qu'il faut que moi, qui me hante, qui me fait chier. Désolé du mot, mais c'est la vérité. Oui. Ils essayent de nous faire peur, de nous effrayer, de créer une terreur en nous à cause d'un post Facebook. Allez. C'est ça, parce que après il y a cette peur là qu'ils donnent le habs, donc on prend des icônes comme Amira Bouraoui, comme Khaled Rani, comme voilà des tabous et tout pour après on leur trouve des arguments à 2 balles hein, les juges Hadouk et toute compagnie, c'est du 2 balles, ça ne veut rien dire, qui met si tu la colles, ça colle pas. Oui. Donc, mais c'est voilà, pour faire peur. Maintenant, ils essayent de nous faire peur. Si on a peur, c'est qu'ils ont réussi. Exactement, c'est ça. C'est ça. Que... Et si on a peur, est-ce qu'on est complice? Est-ce qu'on devient complice de ça? Non, c'est pas. Je ne veux pas utiliser le mot complice. Parce que, bon, je comprends que les gens ont c'est un peu grand. C'est soit complice, soit victime. Il n'y a pas de juste milieu. La peur, c'est humain. Donc c'est des victimes. Des victimes de voilà, le sacrifice, c'est pas tout le monde qui est prêt à le faire. Voilà. Bien voilà. sûr. C'est vrai que la liberté a un prix, a toujours un prix. Voilà, donc, et c'est ça. Donc, ils essayent de nous faire peur en menant des gens en prison parce qu'on a compris. Tu peux dire n'importe quoi sur Ammar Belhimel pour qui tu veux. S'ils veulent pas t'emmener en prison, ils t'emmèneront jamais en prison. Mais non, parce que eux-mêmes, ils savent que nous allons نهضروا. Rien ne se passe. Donc, pour eux, c'est pas ça. Ça leur fait pas peur qu'on parle. Les réseaux sociaux, au fond, ils leur font pas autant peur que ça. Qu'est-ce qui leur fait peur, selon toi? Qu'est-ce qui leur fait peur? C'est Tindouf, des marches Tindouf. Ça fait peur à l'État. Ça fait pas peur Alger. Alger, depuis le 62, c'est des antisystèmes. Donc ça fait pas peur Alger, ça fait pas peur Oran, ça fait pas peur Constantine. On a toujours été antisystème. Mais Tindouf fait peur. Que c'était acquis. Donc quand on a acquis quelque chose, maintenant on sent qu'on est en train de la perdre. C'est comme une relation homme-femme. Fahmtek, oui, fahmtek. Dès que tu sens que tu la perds, tu dois te paniquer. Quand il y a une opposition qui est un peu contrôlée, laissée de côté, elle devient limite, elle légitime le pouvoir qui est en place. Parce qu'il y a une opposition. C'est ce que tu veux dire? Oui, et c'est ça, parce qu'ils essaient de nous faire peur en emmenant des gens en prison. Et il y a la deuxième vague. Rapidement, s'il te plaît. Oui, rapidement. C'est pour ça que j'ai juste fini cette phrase. Oui. Ils essaient aussi de nous faire peur via ce Covid-19. Bon, je ne dis pas qu'il n'existe pas. Hier, j'aurais aimé passer pour parler de ça. Le virus existe, mais bon, ils nous exagèrent parce que juste pour vous dire un mot, la médiatisation du virus, c'est quoi? C'est que tous les jours, sur la télé, on nous dit aujourd'hui, il y a eu 12 morts. Très bien.
On est bien d'accord. Oui. Donc ça fait peur. À la longue, ça fait peur. Alors si je vous disais que depuis notre appel, depuis qu'on a commencé à parler, ça fait 5 minutes. Oui. Il y a eu au minimum, chaque seconde, il y a un jeune qui est mort de malnutrition dans le monde. Imagine si on fait un chiffre chaque jour comme ça à la télé. On serait choqué, oui. Mais non, maintenant, cette peur-là, elle est mondiale. L'Algérie profite de ça, l'État algérien profite de ça pour réprimer, pour faire peur encore plus. Parce que ça, c'est pas un confinement, c'est un couvre-feu. C'est un couvre-feu. Ils instauraient encore plus cet État policier en utilisant le Covid et en utilisant cette peur d'emmener des gens en prison. Parce qu'il y a des gens qui ont fait des mêmes plus graves, plus haineux que par exemple Walid Kchida. Oui. On les voit. Oui. Ils sont pas en prison. Parce que voilà. Mais dès que voilà, on prend quelqu'un. Après on prend quelqu'un, une amie d'un ministre. On prend quelqu'un qui a une notoriété dans l'opposition, tu vois. Mais Facebook, mais il n'a pas d'abonnés, tu vois. Donc, oui. C'est ça. Donc il n'y a pas de justice. Non, tu dis pas ça. Non, tu dis pas ça parce que toi, tu as une portée. Et donc je vais te faire peur pour que cette portée-là disque tout. Ouais, pour que toute la portée prenne peur. Je le dis et je le redis, on ne doit pas se taire. Il y a Radio M qui est là pour aider cette révolution-là, que je félicite. Et je voudrais dire que ce que je disais depuis tout à l'heure, ces commentaires, c'est n'était que des blagues. Merci beaucoup. Merci Saddeq. Merci Amira et bonne fin de journée. Merci beaucoup pour ton intervention, excellente intervention de Saddeq. Pour finir en beauté, tout ça, comme ça, pour voilà, avant de nous quitter, il faut si نتوما تحبوا مرانا ساكتين معجبين تاع مرانا ساكتين عندكم là, vous avez la possibilité grâce à Amira Boudjma qui vient de lancer une chaîne YouTube. مبروك عليك Amira, نستعرب بك et franchement bravo pour ça. Il faut que tous nous soyons dans la production, dans la valeur ajoutée. Moi j'adore ça en toi. Donc إذا كنتوا حابين تشوفوا les coulisses de مرانا ساكتين تشوفوا je sais pas والله تشوفوني انا بالك نشطح شويه تشوفوا أميرة تماكيي فضحتكم. المهم كاين les coulisses. Est-ce qu'on va regarder مقطع صغير دوكا؟ Je pense qu'il y a un extrait, oui. Reda. Ou sinon, si vous Voilà, voulez, merci la beaucoup vidéo Reda, complète, notre cher réalisateur. On va se quitter donc sur Maqta Hadaya. Si vous voulez la version complète, il faut vous diriger vers la page YouTube de Amira Boudjma. Tu peux nous comment elle s'appelle là? C'est Amira Boudjma. Voilà, Amira Boudjma, tu as raison, hein, il faut que ton nom devienne une marque, un brand. Donc voilà, avec ça on aura tout fini enfin tout fini. Non, c'est le sujet peut avoir une deuxième mi-temps. Les messages, il faut refaire un autre numéro. On va voir, hein, on va se concerter, on va voir. En tout cas, merci beaucoup, merci à la technique, merci tout le monde, merci à tous ceux qui nous ont suivis et qui nous encouragent tous les jours via les messages ou les commentaires. Tous vos encouragements nous font très très plaisir, nous font chaud au cœur, nous font chose au cœur, comme dirait Jamel Debbouze. Voilà, on se retrouve demain, Inch'Allah, pour un nouveau numéro, une nouvelle aventure. Salam.